Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini bertemu dengan mesin cuci LG Digital, tepatnya di desa Sikancil ya. Ini desa Selatri. Ini permasalahannya tidak bisa buang air nih, drain selektor ya, drain motor drain ya, ini bermasalah. Ini yang baru kita akan coba pasang. Ini bermasalah, tidak bisa buang air sehingga juga tidak bisa mengeringkan. Ini LG otomatis 8 kilo. Syukur-syukur nanti berhasil ya. Ini dia spill mesin cucinya ya, LG.